ꯕꯕꯥꯅ ꯐꯤ ꯄꯨꯝꯖꯣ ꯆꯣꯠꯂꯒ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯦꯒꯦ? ꯑꯣ ꯁꯝꯕꯜ ꯍꯣꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯄꯌꯥ ꯄꯨꯜꯂꯨꯕꯗ ꯇꯠꯂꯒ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯇꯥꯕꯅꯦ. ꯃꯤꯅ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯗꯣ. ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟꯗꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯍꯧꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯁꯣꯟꯖꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯣꯂꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ. ꯏꯍꯦ ꯇꯔꯄꯣꯟꯁꯨ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯄꯪꯀꯟ ꯀꯜꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ. ꯂꯝꯅ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯁꯨ ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯔꯨꯁꯤꯕ. ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥ ꯖꯨꯖꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕ. ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯇꯔꯄꯣꯟ ꯎꯁꯣꯞꯇꯅ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ. ꯍꯩꯅꯕꯨ ꯆꯤꯜꯂꯤꯗ. ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯕꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦꯕ. ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯅꯔꯕ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯔꯊ ꯂꯩꯔꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯩꯁꯥꯗꯅ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯛꯄ ꯏꯉꯥ ꯏꯉꯦꯟ ꯂꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯇꯔꯄꯣꯟ ꯎꯁꯣꯞ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯗ ꯀꯠꯆꯕ. ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯀꯨꯝꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ. ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯣꯡꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏꯗ. ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯐꯖꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝ ꯃꯤꯔꯝ ꯈꯥꯏꯗꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯦ. ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯏꯉꯝꯂꯛꯇꯦ. ꯆꯠꯀꯗꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯑꯩꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯂꯩꯔꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦꯁꯦ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒꯦꯕ. ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯁꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯦꯕ. ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯇꯥ ꯀꯨꯝꯖꯣꯗꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ. ꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯈꯤ ꯉꯥꯡꯅꯩꯗ. ꯍꯔꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯍꯔꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ. 이봉어 나유 미 오헨브라 오헨다. 구야다 럭신비브라 럭신비다. 와레다. 이발. ngasi de hakjang khara nungai birabra hamduna laibiri me sibo. ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯏꯕꯥꯏ ꯐꯝꯃꯨ ꯐꯝꯃꯨ. ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯤ ꯏꯕꯥꯏꯕꯣ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯏꯁꯦꯟ? ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. 이발. 우턱다 ꯉꯥꯡꯇꯛꯄ ꯍꯩꯅꯧ. ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ. ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯤꯜ ꯆꯪꯕꯒꯨꯝꯕ. 이발 ꯄꯪꯈꯟ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ. ꯋꯥꯈꯟ ꯄꯤꯛꯂꯒ ꯁꯣꯟꯅꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯣ. 미우이버기 나버시 막할 짜머니 반수이 하이네. 이발 칸데 아이디 헬버거리 까다이데기 미에마다 숙야한벌 레나 나가다기니 이발 빵하이 하이네리바 히드니 마싱부디 헬람버수 야이. 하이 이비마 너 거기 짜두고 너기 마음수 라이네. 칸그래 코이래 이발 아이기 라이벅세 나시르기 아이나 하나 방는 보이는뭐디. 이발 무펑너가 시바그를 농아이거들 칸두나 티엘루부시쇼. 자잣칸보다 tumba 야드버네. 와레다 이바이세. 칸비루그노 이발 칸마다 폰 따라로 이발. 마마 마파 눅시드버 미까나 수로 있더니 아두 거이기디. 힝시네네. 이발 우론 차론 뚱누러가 마센마랑 오냐 시그러버 미싱도 마 코잉악도 우바. 이발 나시 봐봐. 농우디 까돔덕이노 능사덕이 락라가 우자오먹이 마카다 파미네. 이발 마나 이니다 아이코 이거수 우자옹 하우르버디 아숨네 인근이 하이름라가
이싱 거랑이 하이드나 뚜렌나 꿈나고 호내럭바다 아이네 뚜렌디 이싱 팠다버니네 하이나 하이루버 맞담다 아두대기디 미값 토크라 이바이 누아이키드라 누미다 두기망도 망디 와보 이바이 망망다바 미 까나마따 레라모 이바이 아숨바 로인 오이바 나티 샤 까나나바 하우나나바 앙앙싱다 닉싱비게디 하이드라가 이바이 이셴 이바이 아이씨 꾸이는 분 시가다바 만드라 이바이 아이기 레나 시나고 아이디 레이키드라바 마뚱다 앙앙싱 와드나바 쌍가다바 뿌나마도 낭원다 하이람나 돌보니고 이바이 시디 학장해나 속가다고 와ങ്ങা다 이바이 아이게 나우시디 헤르스누다 투는 시나바 이바이 이또음도 바보 시닝러버니네 이바이 아두부 시르가 라데이 박다 여봉엄다나 타와이시 꼬이 빠이빠이드나 레이하니 쑥리브라 머두머띠 떡는다버떡이네 마마 이봉어 마마 락비리브라 라이봉 아이 오피스 파우당 악다 낭부 이바이 마나크다 쌍두나 아와라빠 항두나 와리 사드라브라 이바이시 마사 얌나 속나 우레 나 코이나 아육 누미당 카라 쌍두나 항비드라버디 마마 마몽 누비가디 누미 코딩기 와리 사나립니다 아이디 타박 진다나 마나크다 쌍바 잉항감디 바바나 우나닝바 레레수 아둠 거헐럭바 야이다 에이 낭기 와도 이바이디기 낭니 해나 짜오라브라 미야 손바시다 낭나 하이리두고 아이 나 우리 눈에 코이래 이바이 어떤 망나버니네 로이러버니 이바이 뿜숨숨러버니네 야니 이바이 낭기 누피는 노모다 싹사라니 비자르가 이바이기 머북 비엔가드로 아이 부크로 하이브라 나시가 노이니드 뽑바니 나시디 닝오니 나 마윰 판크레 낭가 수니타가 이바이기 마사 오이러버니 아다 나시두가 나바이나 마마 마파부 까얌 루나 따위 나나나 따리바 나트로 나코이슈 이바이부 누시나 로이나가다버니 마마 타박 야만마다기 바위 마낙상 무시 액단당 홍다바 눅당다디 낭 윰다 할레 이나트로 라이카이 라나 레이버스 나티 까 아마따니 칼리바 에이 이바이 와칼 누가 핸다바 야디 마마 나이 따만도나 미륵 딜라바나 코이다 아이나 뻑딱 비가다바 나티 타바 아마수 이바이나 깔링아제따 호리바도 나라이 박파라바니 낭부 까다이도 노마 삿기니 하이바도보 쌀로 호이 마마 헤이 이바이기 세바 까고누고 에이 코이래 낭우 탱리니 쌌나버 떠오르네 이바이 까나다보다 낭시나 마땅 사링에다 와카라 하이옥다바 야다바니 이바이 영어이 낭 타박 리트라바디 마락마락 꼬이 톨로 이바이 와리우와 따잉아 학사나버도 아와 나세 까우인해 파니바이 락샤기 이시야 이바이디 야럭다브라 야우리 만ungda pot lauthari nangdi office sakadra 호이 씨 삿기나 토라니 그 이바이기도 아이 옥색이 이바이 암다 야래 좀 ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ 오피스 ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯚꯥꯏ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯗ ꯆꯪꯉꯨꯈꯤꯁꯤꯗꯅ 이시가 이바이가 ꯆꯪꯕꯤꯔꯝꯃꯣꯗ 이시 ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯁꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯍꯧꯔꯒꯦ 이시 ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ 바바 바보 ꯍꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ 바바 ꯍꯩ 이수신기 우디나 ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯤ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯑꯕ 바바 바바ꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ 바이비마 하이펑 컹디다 이수신도 우닝번이네 한덕디 깐능한 우드래 바바 나 고유무도 우르르드라이는 칼루르번이네 헤이 소리 턱자 한덕이디 카라마케 깔라그래 ꯃꯕꯨꯕꯣꯛꯅꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯒ ꯄꯥꯕꯒ ꯎꯅꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯄꯔꯤꯈꯥꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯃꯤ 이신수 우나바 펑드래
이수싱도 싹고우더디 부비로 ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯄꯥꯕ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯁꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯪꯈꯟꯗ ꯈꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁꯦ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ 이몽다 하나무부터 부셔놓고 떠로 빠박이 콜두부 시타보금 떠오리도나까 비마 이 빠시행엄다부 꾸이르분이네 하 싱어랑더니 그런 말이봐 너 빠오 하이락고 야들어 하 너코이 타박진바가 랍나가 레이버니나 하이드러버수 야이다 이봐 하이범 강대 마두다 가리금바 초이람바 따라바디 거기나 빠오 딸락들이시나 까이기나 마코이 와도 이봐 하이닝대다 아이디 마시야 하이마 이나마 그냥 그래 한닥디 따라서 여비래 아이시 여리 ngahak oire wamanduna imong yoba ngamdriye tarpongi posa yawrakpani 따다수 이몽도 피 홍도피로 아이코기 싹디 로이래 아묵 통갓나바 떠오르키게 sangamo kai kai no honaramo moi basu phi hongdokpiruro pabagi rujanabado ai tawrage 호이 하야해 난 하나부터 쏴톡로 와름러그니 하이버니 능보 paba irujaraga punna saminarasi 하 irujanabai singdo lumlaba jala 난 하이두부 아이기 이루저너브라네 singa sabana irujadro 에이 아이기 이루저너브 싱디 또 아마 반달 레이버 콜 싱다 야우리부도 haima 아주 핵도 부러우네 numit khuding ge aying bai singna irujabra baba 하 호나 위너버 레이트러버디 루저레드나 아 이루저드나 짝잡어디 아이는 밑 핵방리 먹혀디 밤데 aying bai singsina se ngahak tani ai sahalukige 야래 해보니 ngasi tanga 사번을 루저러가 띠기 사가도 나띠다 nuksa 마카 묵다르거너 해보니 퍼러버니네 baba 퍼러버 nuksa sadrabasu aying mana dum lujabro 하 농멍바 농사 사바 이빠더디 마니 능 무작 짜나 바하나 묵다 떠오르고 해보니 babagi sing lumnaba tawrukige baba 아 ngasidi khara nganna hogarpa ngamgadra 아 남거니 그리 떠오더리바 firon suge tawba moba khidaksu yahurage 하이 순이따는 말하니 수전이다 laklingayda mateng khara pangbiramge 아 mai mi singdoknaba tawbiro ising sahalamabaneba 너는 농파독 날라가 피수 비잠 떠름라디 뭐우시나 거리 칸 기근이 sunitana salol horabane ai phi shurukige ko 에 이베마 나 코이 깨양 꾸이레 락바 nongni sure tarpongi pothin balak 앙앙싱디 여럽더라브라 angangsingdi yawraktre moi baji yawre 오 파레 이바이디 허걸 허라브라 ngasidine phi loina hogalabani phamnana lehauramne adudi nang laktuni ibaibu kalhallaba nakhoi lakpaga mathwai su nungairamagan nasin nopana seba tawrabadi nungaigadaba arapada yum palubana laibak thiba haibadu oire mama ai changlukige hoi mama inkhol mati ase po tharabadi phagadaba ibaina kankhidaba sida mongsong oikhrine 코레안 이바 까칼로 폼롤로 hoi ngasidi ibai nungaina uri tathosu phishu horiba mohoi lakpa sida siduga leijarum labadi 호이 이 소르기 농담니 ibai 수디리수 라이 한덕디 낭라 잉이시다 ibai 와리 그라사나시 하이 너코이 사도 로이드브로
ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯅꯤꯗꯪ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯅꯗꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯅꯤ ꯏꯕꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯈꯟꯅꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦꯅ ꯍꯥ ꯏꯕꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ 이바이나 닝싱비럭ꯄ 양나 파리 마신 목바 분나 칸하홍나바 마담 여러가 마리 마다싱다 닝싱르가 더럼 빵톡나나바 이바이 ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ 이바이 ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯧꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯤꯜꯍꯥꯏ ꯀꯜꯂꯤꯅꯦ 이바이 ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ 이바이 이자수 나자수 따로로이 하이번 엄디네 마마 이붕어 차가 탁비려브라 싸 농각 아무때 탁라로이다 그이노 하지 뭐 아이 나바 요이라 잉하시더니 와 카라 칸나혹시 마마 얌 투버먹 나트라디 이 시상 카라 수다바 야들이 ngasi pugadamni ngakdang phambiramugo mama ai sinine koire ai unadana ba phum wattabani he 이바이 와로비गनो 이바이 노마 칸나로스 야이 마담 레이디네 이바이 마시네 윰데 레링이드디 누시 짜나나 코이너람데 이바이 루홍키브 마뚱다수 마바이네 농파독 락바다 마마나버궁 낭닝바 하이닝바 동동 헥다 떠름이 이바이 마윰 헥발란키바다기디 까이노 마치 마바이 빤바다 마오기 아사오바이도 감탱래 마윰 빤키바두다 이까이도나 꼬이자바 오이리니다 마마 이베마 자 탁시 마마 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯦ ꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯥꯕꯗꯤꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯀꯟꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦꯗꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯝꯗꯝ ꯁꯤꯒꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯄꯥꯕꯅꯕꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ 이붕어 수디 ꯄꯥꯕ ꯅꯪꯅ 이파부 라잉리 나세 누파나디 노무다수 닝싱비데 ꯅꯪꯅ 와자바도 이파캉 아이디 라잉르부수 야르버니네 라잉부기 모हुꯠ다 라이게 쿠야 투나 따나바 라이 쿠르문해 ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯍꯧꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯣꯠ ꯄꯪꯈꯩ ꯁꯨꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯕꯤꯃꯥ ꯅꯅꯝꯃꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯆꯦꯟꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯂꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯁꯨꯅꯅꯕ ꯑꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯐꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯨꯍꯟꯕ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯈꯨꯏꯔꯦꯟ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯊꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯗꯥꯗꯣ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ 마수 피세 강수 수닝럭가 말이네. 마시디 마수 타바 카라 꼼럼거니 바. 만나 말락버두다 수민나 닝두나 하지보 오이리니 데가. 따토. 마마. 낭디 나윰 나갈람 아마 오이레. 나니엠나 구싱 루나 사나 또고 이베마. 마마. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯅꯕ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯄꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯪꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ 이봐 ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ 이봐 바바 그이노 하이리베두보 ꯀꯛꯀꯨꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯏꯕꯥꯏꯅ 마마 ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨꯅꯦ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ 마마 ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ 이봐 시 ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯒ ꯏꯪꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ 이봐 ꯇꯥꯊꯣ 이봐 이베마 바바 ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯤꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯍꯧꯈꯤꯒꯦ
바바, 바바, 뜸미라. 예, 아이디 우이루루바 말레드나. 레디오다 마바르키 와리 다른 번이네. 세, 시엠 탐기바네. 아이 콜라게, 마세 람사세바. 콜로 미싱나바. 수디리 그라이 될래. 따노웨 가다 파마웨. 파이. 마코이게 파민나드나. 와리 와타이 사두나. 마코이데 뻑딱하라 비름바 파이. 이거디네. 우나바 야드라바니. 바바. 이파디 와다바 놈드레. 나코이니데 레호보다 눅시나라로이드라이나 칸바다. 바바나디 아두토 아다사기디 하이데. 아시야나기 왕악다. 아이 파우나나악다 팜닝데네. 오, 능 바보 따닝드라바. 보타라게. 이파 보타라게. Kari tawagino, nang napabdo ka na kanangang budubo. ngang ai ni wa ngang thuk laga isa se khara nungai bum tawi adu da nungai ja da duna Kura lele, kura, ningshin jo. 야래. kore 이봐. changlo pam 나 코이 이바이가 워리 사람 리바. 마마, 누가이바 와마땅 앙톡데 바바세. 카르수 따바니 이베마. 아할 오락바 하이바시 아파바 나티니 헤. 나 코이수 강락히가니네. ai ni pop tu dun siro 이바. sinaram drabadi na khoi pen gedro 이바. kana gumna sibad sinaram daduna hangnaraga leibudu ai pamdin he tanu budu leiba jalane Baba, masai di mak leba togi. Ngana ju halakibani. Sunita, ibungo laibra. Babana kauri amukta hayo. Inama, kok siyedana phamungda hiptuna leire. na khoi loina tare dana se mana ai ge unadan mathai nu honari ba se 이바. isa no papu pugi mai thumna chare 바바, ma gum bai sa ngak ta pu na bati ma cha nu pa bu ta pu ning la roi da ban kay manglidubo. Makoy taradi kay kandoy. ta sanu ne ta nu hai ba ni ne 바바, na khu na ngang na ka to ri ba ma yam do ma tai ma na lu so mu ta bu ma khu yaw dra ba su ya re ni ne 나 코이 로이나 따레다나. 이바이기디 이시기 소라 짜오는 손키버도 마네 힝링아이다. 마기 서룩 여러분이 칸나 손키버니 하이리버니. 바바나 칼리바세 아두라 마마. 이바이기디 시버 놈있다. 마기 망만악다 짜오거다버 우사라 아마땅 타비오. 마마. 소라 놈잇 파고디 싱사이바. 알카라 아육도 우소업 갓바. 아솔 아나. lamdam asigi ahal singda sakluk amamamtang urasu katpiba aduga ayukta lambi satpa singda angamba asapot amamamtang pahinbiu sini ibaigi 마마, 아이디 바바기 소라 싸우나 소닝이. 베마 아두다 나타나네. 피로이 낭나바 푸라 아마 사닝이. 야야 이바이나보 나코이네 칼리바도 빰비라바디 헤나 파자리바니 마마. 아와트바수 레이나바 나티 나코이 로이나마 hey nang su hi tho bo yaw ro ran hey 이바이 ai na hai ki bu du le pu ne hey 호이 베마 마마. 이바이시마 토이 야나 농아이트리 나코이나 하이나 키우 와펌싱두디 ai na khoi na hai ri singa do phajabang aktani madu nu kuine le hogo da banati ne hey 이바이 mang ki ga da bang aktani ne 망다 푸라나 ngok ngongna leibado. asatpa migi miengpham oinaba natrane mama. 마두는 나코이 앙앙싱기 와카니다나 이바이기나 마기 닝자바 마 레름바나니니 마 마마. ai di man tharak pu phura du pam din hey phura na man tharak tu na tilkang mahik mayang maku loi ba do ai di pam din he 이바이 바바. kai ra ba phura du kanana simjin bi ga do ri ba ne 이바이 hing bai sa baba seba to ning dra ba sida 바바. se su sang da ba u chara ma tharaga sorat no min phau budang no khoi ni sing chai bi ro hai ba gi wani ne 이바이 까리군바 하우고 남드라바디 ai no khoi ne thamoi seng na ai gi ni khan du na section no hono 이바이 phura sa ba de di loi dri ba phau awat apa hang na gani do upal di hau krabadi masa mareng pandorak tu na usik sing tu na mahum sajar kani 이바이 mahi du na
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯛꯀꯅꯤꯅꯦ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯗꯣ ꯀꯟꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯦ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯊꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ 이바이수 뽀타라스누 이베마 마마 낭기 따르본기 하일리싱 에두디 이바이디 수원 방암로로이네 이베마 마마 밤몬드 손비나바 틴자루레 파레 아두디 아이수 싼나바 따오르기 하잉 닝올 사코고 락바다네 아무 우나라 시고 이베마 호이 마마 한덕디 아이슈 카라 망정나나 락자게 마마 라오 빠바기 세바 파자나 따호나바 베마 바바 음시디네 낭나 사코고 락고다 낭기 마마기 파자부 파요마부터 띠땀로 웃고 바바 Hey, nangbu pabagi sanung piro roba. Nongam di phane kuire ha. Nasil ambadai kari hukam silame. Yeah. Nong ni dang thok tawramaga aina hotnabada thanadaba sari. Hey, sumna sa piro roba ina hangbada kari kaige. Ha, nang ni sida praman tawi dubo. Nabu phattaba nang chai chani ko nang. Aina phatrise maram laiduna tawini. Nahan khaidi aina hotnabada kari daharamdraga. Handak ina makhoyo wari sanarubadaidi huithogum thawre Kaya dano ni. Hanuba sisu masak phajaramani macha nupina mafi maron sengna surame tainanduna tawramido mapagi mabuk pienaba toksinariba ko toksinariba Hey, chintibi. Handakte churam bra phisingdo. Ha. Lakpa khudigi surami dudi. Nangdi nayumda chatlasu ima mabagi mafi maron da surum godong mandi yam tanba mine nangdi. Oh, aidi sujadabado Kaya dano. migi maugi kada yesede Mogi suma maulay bani. Kum da onje onja sanu, amang bada tumge su tumja sanu. Maduda ay itaw na sedabado. Si. Paisa sangay ima ipa na luhong ito. Mogi seba tawhan na ba natro? Hey, ako isidi ne mani makugi sui. Nang nalakting ida ne ay suloy subirami. Nang gumbi kara jina ni maitay nupigi mating magunahan dan doji. Hay, kangan. Sahi amada yahama bada ani ahumlok mga. Kayam nalhan mangamba yengge bat na siya tagat pa do. Ayna asukoy na hot na bada di tana bidaba. Ang apik pas mga kaya wari no ba? Kange nga siday. Sada ba yada ba sakang thonga ga pizera ka loire. Kangjelo napani haydo na nung sirida na. Kung lai su da na pamung da adum layram ni na. Mina taw ba kuling sili ne. Kara thuna bo. Ay nang nachindu thugayo nang. Ha, nachindu kaigero. Nang lawge pa oire ne nang. Oira ba ni oira ba? Tahan saban numit amada haydage na ngayram ba ni? Hay na ngayam lady. Adu bau loide ba. Ai june nang phudana na bai matam ngai ni. Hayda da ba yam lady da. Nangi namado. Kari nama ba nang musi kita. Ayo. Masi. Nang nama gai na. Hey, lay ri bai ma du na nang 학상 남자분에 numit yumba numidawai kamdren hai ai tumilayuna na khoi seba amta ipamdren hai hajing nupi na ngamda nupa na sungamda ai hare krishna na khoi mayam simarakta hai bu hingindre bani hey so ai bu kayam ko ning khoi bu gini hey so 이베마 이바이는 순낭 떠부 코랑 나가려 머니네 이베마
ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦꯗꯅ 이바이가 우나바 팡저라마디 까야하다 뺀저람과 바바 우나우 하이나 땀키드라 말해 이바이 나살라인 해 이바이 바바 나살라에 바바 이바이 나사봉아롱가 누구 바바 이건 키드레다 고 이바이 나사봉아롱들은 살라보라 바바 ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯇꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯛꯐꯥꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯗꯣꯝ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯦ 이베마 똘 뿜나막 농담박이 릴라니 이바이기 굿먹나 타라마니 칼라가 타리부 우사라시다 이싱사이시 마기 소라누미 파고디네 까오그니 이싱사이드나 나코이네 세바 떠그러니 꼬이베마 바바 나사 뻥밀랑네 바바나 나사부 카우랑 능아이람마네 잉암베베 꼬이바 진만의 싱마릭 아마 파워인 멍암하우드라마스 바바나 타할람리바 우빨기 마탁다 나사나 이싱 킥락기고 바바 베마 비엔나 타우고 바바 꼬타르시 꼬타 와르가니 꼬타르시 마마 카랑가나 딱비락바 야다브라 따노고다 파우 하이키바다 이해 마두다 아나와 헨젤러버니네 베마 마마 이제 와랑가 나와부 아무 뜨가 비우 이제 치 호갈로 따위게세 바바기 닝바 나와나 통한 멍멍기들에 아이부 아무 뜨가 비우 나와부 ngakbiu ko che 바바나디 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯖꯈꯤꯕ che ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ 이슬루파 ꯌꯦꯠꯂꯣꯏ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ che ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯦꯜꯂꯝꯒꯕ ꯃꯥꯃꯥ 베마 ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯃꯥ 베마 ꯃꯄꯣꯛ ꯐꯩꯗꯀꯣ ꯄꯥꯕ 이바이디 마라이박 파크라버니네 베마 시가다 보부 만데 바 이따 따람라가 ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯃꯥ 베마 이베마 ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯕ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯪ ꯃꯥꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯦ ꯃꯥꯃꯥ 바바나 하이키바도 나짜나 부자락리 바바 똘로 이베마 똘 이바이 북판바나 신데람 법본바 빵톡레바니나 이바이기 닝마 퉁바 하이바도 보여스나 이해 아이디가 사이클 이까우 까우로리 와칼라마다 솜 ጸ키드나 수디히르디 마코이 바바디 락바 ngamdre करी तौरे हाइबा मामा ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯩꯊꯛꯇꯅꯦ ꯃꯩꯊꯛꯇ che ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯃꯥꯃꯁꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯖꯔꯝꯃꯅꯤ che ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯃꯥꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯃꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯨ ꯃꯥꯃꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯝꯕ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯁꯤꯡꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯍꯪꯂꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯡꯖꯔꯒꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯇꯅꯧꯕ 마마 나시에세 와람라가니 포타로 호이 마마
마마두부 ngasidangal laklabdi phanida laklaroi jatla tanauba nangonda mama lakani hairambro ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯠꯅꯔꯅꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯁꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧ ꯃꯥꯃ ꯃꯤꯔꯥꯏꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯆꯦ इनमा matam kharatadi lebiko hausikti aikhoigini haibada kanasu leitri sunita inama naupabu nusibithra leibadi yaba adudane yungi babado pasangamdaduna leihobane aikhoi leiragana mapukning nungaijari bane masu इचेदी मयुमदगी खनबने अहिदी इतोमदा लेहौरनी तनौबा नांगैदी सोलजु सोना मांगोंदा पाबना फमग लेबनी जाथवसु मिना कस चुम्मे इक्वाना हाइबा बाबा नसा तोंपोक्से कनादा सिनरमगे नसु सिंगना सावबा फावबदंग लेबिरबदी फगदबने inama matam kharadi lebiko ko tada hana chakhrsu nang tada di ticket kakpa ngasai na chatkrabani haima moi ba di halaklene ticket phangdraba jala moi ba kari dawrabage Manipur ban le hui haidna thong loina lona hore adu di ticket lawraktra counter thong hangdabani ticket se loruktre ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯃꯤꯠꯁꯦ 이항에 항이다 마마 미오이바 이코이 뿜나마 세 싱악더니 나한 khaydi 망고온데 팜누는 이바이도 레이런번이다 마마 락비레 아 이베마 마마 라이 이베마 깝라거나 이바이디네 마라이복 퍼그러버니네 나 코이 마양 까이나드링에다 세바 방키바 이바이기 아빠암버수 로이나 나 코이나 빵토크레다 쿠라 피다 솜다 아 야래 나 코이 뿐나 파미나람바시다 아이 뽕닝시 야나 농시로리 khura 이바이 나링아이다 파미나두나 세바 떠오르마버디 까야하다 뺀자람가봐 khura 파리 소라 로이라버니나 따다수 마상가 몽디 하이라버디 아 노이수 hoy aduda mama nan makhaisu charam thaklang khanglam loroi ngasidi sak chara aman charaga nungthinda hanbiro mama 아 싹디 싸라로이 베 mama 라이카이 우쇼 엄수 라이호리 나 코이 우나닝버기 라이버니 아 타노바 낭디 이바이 레이드라버니나 이비에마가 나 코이 아니다 nga이라버니 나시 나바이도 수네 루나떠 마마 사톡 루럽 순간나 한진나보 호노 mama khoi wari sabiramo ai imung daktam sangjarukige 아 썽썽 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯗ mama babana hairamba mamagi phaijomdo namongna pujaraktuna mamada kasari 야리 베마 세 하골로스 누가이 야이파나 빤보 오이로고 ꯏꯆꯦ ꯚꯥꯏ ꯅꯆꯦꯟꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯏꯕꯥꯏ tanauba ꯏꯆꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯅꯨꯕꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩꯔꯛꯂꯒ ꯍꯩꯅꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯇꯥꯝꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯀꯥꯎꯅꯔꯅꯤ ꯐꯤꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯞꯅꯈ꯭ꯔꯅꯤ 이바이나 마사 시르가니 마다곰 낭부 파이조마마 톨랄람바세 마마나 낭니 칸누나네 이행도는 레이르게 베마 mama 짜사 이목사 마마나 하이가다바디 마사 싱기다막 와자르클라바 솔라바 할라만 마빠 마마 오이베 싱부 농시나 루나 짜나 또비바 하이베세 아이코이 뿌나먹기 콜라우 오이르시